Spidey. En Reisi. Kom. Hallo? Jongen. Hallo? Shiny. But I do him together with Reisi. Hey jongen. Kom. Kom Spidey. Hey Reisi. Djoeke. Please be careful, Reisi. With yourself, but also with Spidey. That's what I mean. Shiny. Ja, ik sjoch him. Shiny, Puk en Skittle. Hey Shiny. In mini. Hey. Hallo. Hey Rashi. Spidey. Hoi. Well, they are together now for, well, 2 hours or so. And it's going okay. But you have to be careful. For yourself, but also for Spidey. Because sometimes Rashi is hitting with his front legs, and I don't want him to hit Spidey. Hey jongen. Hey jongen. Hey Koralle. Bellen? Hey! Hey! Hallo. Koralle, kom. Kom. Ja, kom maar. Goed zo. Kom maar bellen. Hey Belle. Maar is dat bieten? Nee. Hey Koralle.